start, you're off your rocker. False start, you're falling down. False start, you can't get closure. Far cry from the meaning you wrote. False start, you've met your maker. False start, you're falling down. False start, but you're not. Il était une fois, en 1962, une femme américaine fort courageuse, Rachel Carson, qui écrivit Printemps silencieux, un livre qui dénonçait les risques des produits chimiques sur la santé humaine et plus largement sur la nature. Ce livre s'ouvre par une fable où, au printemps, pas un chant d'oiseau ne résonne dans les campagnes, lui conférant une ambiance aux antipodes de la façon dont on le qualifie habituellement. Joyeux, vivant, renaissant, gai, fleuri, coloré. Bigre, la fable s'est réalisée en ce printemps 2020. Sauf que ce ne sont pas les oiseaux qui se sont tus, mais les humains. Pas de concert de musique, pas de cinéma, pas de cris d'enfants dans les cours d'école. Et les oiseaux musiciens de bec et de plumes ont-ils encore une fois honoré ce nouveau printemps? Ce n'est pas la grive musicienne qui démentira. Écoutez-la. Observez son dos brun uni, son poitrail chamois jaunâtre sur le haut et blanc sur le bas, ponctué de taches sagitées. Sagitées voulant dire en forme de flèche. La grive à 16 heures peut être assez farouche. Alors pourquoi ne pas profiter du confort de la maison pour observer tout tranquillement son dos brun uni, son poitrail chamois jaunâtre sur le haut et blanc sur le bas, ponctué de taches sagitées, sagitées voulant dire en forme de flèche. La grive aime chanter sur des points hauts. La grive musicienne aime aussi manger des escargots. Ils n'ont pas besoin d'être persillés à l'ail, mais tout de même débarrassés de leurs coquilles. Raison pour laquelle la grive utilise une enclume, une pierre, une sorte de plan de travail qui va lui servir à préparer son repas. Ce serait mentir de dire qu'elle ne mange que des mollusques. Des framboises? Non, nous ne pouvons pas accuser sans preuve. Vous êtes d'accord? La présomption d'innocence prévaut dans le pays des droits de l'homme. Quoi? Elle a osé? Devant les caméras du monde entier? Son compte est bon. Bon, accordons-lui tout de même des circonstances atténuantes. Elle aussi a dû construire un nid, pondre des œufs, nourrir ses petits, les éduquer aux choses de la vie. Cela vaut bien une framboise. Encore que, avec tous ses cousins les merles qui traînent dans le quartier, pas sûr qu'ils ne se limitent à une seule framboise. Quand je dis cousins, vous avez peut-être remarqué les ressemblances de forme, mais aussi de comportement, ma manière de sautiller, de tendre l'oreille pour attraper des vers de terre, sans oublier que tous deux offrent leur douce mélopée à ce printemps décidément bien peu silencieux. Et voilà le petit de la grive, tout fraîchement sorti du nid. Il est tout seul? Sa maman l'a abandonné? Non, elle guette, elle le surveille. Quand je dis la maman, je ne sais pas, c'est peut-être le papa. En effet, le mâle et la femelle se ressemblent fortement. Oula, je crois qu'elle m'a repéré. Détends-toi, tout va bien. Regarde, ton petit est là. Hein? Il n'est pas trop trognon celui-là? Au fil des jours, les plumes vont pousser. Ici, celles de la queue sont encore assez courtes. Allez, petit oiseau, il va falloir voler maintenant de tes propres ailes. Le printemps est mélodieux, certes, mais aussi coloré. Le verdier d'Europe en atteste par sa belle livrée jaune et verte, en particulier pour le mâle. La femelle, quant à elle, est plus discrète. Le verdier d'Europe fait partie de la famille des gros becs, les fringillidés, comme le pinson, que la femelle n'hésite pas à chasser. Dans la même famille, on trouve aussi la linotte mélodieuse, le chardonneret élégant, ou encore le bouvreuil pivoine. Une famille de bons chanteurs, même si le bouvreuil s'économise sur son groove à 2 notes.
Entendre le chant du verdier retentir de tous côtés est doublement plaisant. Son chant est agréable et velouté. Son chant avait quasiment disparu avec l'oiseau ces dernières années du fait d'une maladie ou peut-être des pesticides. Eh bien, le revoilà. Sacrée chanteuse, cette fauvette. Comme son nom l'indique, elle fait partie d'un groupe d'oiseaux aux couleurs fauves comme les rousserolles ou autres bouscarles de Sétie, bien plus reconnaissables à leur vocalise plutôt qu'à leur plumage qui se confond parmi les roseaux ou autres buissons. La fauvette à tête noire n'est pas tant fauve que grise, ornée d'une tête noire pour le mâle et d'une tête rousse pour la femelle, qui est ici en train de se nourrir des fruits de l'amélanchier. Assez acrobatique cette fauvette, dis donc. Elle montre l'exemple à suivre à ces petits qui ne sont pas très loin. En voilà un déjà, puis deux. D'autres frétillent alentour dans les branches. Combien sont-ils? Je ne sais pas. En tout cas, ces deux-là recherchent la proximité qu'ils pouvaient avoir dans le nid. Profitez-en, un peu de douceur, la vie ne nous en offre pas tous les jours. Ces oiseaux pensent-ils à Rimbaud qui nous disait « Le rêve maternel, c'est le tiède tapis, c'est le nid cotonneux où les enfants tapis, comme de beaux oiseaux que balancent les branches, dorment leur doux sommeil plein de visions blanches. » Et souhaitons à ces deux oiseaux de faire de beaux rêves de nature préservée, et pourquoi pas de rêves où l'homme et la nature vivraient dans un rapport apaisé, l'un à côté de l'autre.